Kua haere ētahi mātanga pūtaiao ki te moutere o Rēkohu ki te kohikohi i ngā hīki a te tūturu atu mei kore te momo e ora i tēnei mahi a rātou. E tāmate haere ana te tūturu atu i te iti haere o tōna taiao, ā, kua tīmata ki te moe i ētahi atu manu, he āhuatanga e patu ana i tō rātou ake momo. Anei rā ngā whakamārama a Te Rina Kōwhai. Me he kōtuku rerenga tahi tēnei mea te tangata ki te moutere o Rangatira, he pātata ki Rēkohu, heoi anō e kohikohi ana tēnei kapa i ngā hēki tūturu atu. These guys are really critically endangered, they are, there's around about in total 250 birds left in the world. E 21 ngā hēki i kohia, ka kawea atu ki Ōtautahi ki te whakapiki ake i te tatau o ngā manu nei i raro i te hōtaka whakarauora. The reason this is so desperately needed is although the population over on the Chathams is quite stable, it's reached a point where it can't really grow anymore. They've been unfortunately breeding between relatives because there's just no other options for them. So some of the birds have started exhibiting what we think are inbreeding depression, so some males have been infertile in the past. Ka paopao ngā hēki i roto i ngā pouaka pēhi, ā, ka pakari ngā manu, ka tukuna ki roto korapa. Ka rawekehia ngā kitakita kia kanorau ngā whakapapa. Just want to make sure that we are breeding them right and we are pairing them up correctly. The more diversity you can have within your population, the more a species is able to, to cope with changes in the environment, whether that be climate related or disease related. Kāore anō tēnei momo mahi kia whakahaerehia mai anō i te tau 96, heoi anō ko te whāinga kia rua atu ngā whakahaeretanga i roto i te 10 tau e haere ake nei, kia mahi tahi hoki ki ngā iwi mana whenua me ngā imi. Because it's been so long since we collected the first birds that came from these islands, it's created a little bit of a, I guess, a bottleneck and we're basically setting ourselves up for the future in terms of creating genetically diverse and robust breeding pairs. He kaupapa whakahirahira hei oranga mō tēnei manu puiaki. Te Rina Kōwhai, Te Karere.